Карина Ватютовам але Изи Каринам таче уло республика пала. Провой кундемын изи ӱдыржӧ ынде 5 ий калыкым куандара. Карина тазалык шотышто эмганыше манаш йылмат огеш савырне. Тек тудо моло гай шинча дене огеш уж, но поро да яндар шӱм-чонжо чыла шижеш. А сылне йӱк дене мурым йоҥгалтараш да тудым шкеак шочыкташ талантым ӱдырлан Юмак пуэн. Не ропщу на суровую долю, Грех покорно тяжелый несу. Полагаюсь на Божию волю, Лишь терпение и силы прошу. Ах, судьба ты, судьба, куда меня ты ведешь? Ах, судьба ты, судьба, какую дорогу даешь? Тиде мурым Карина Москошто «На крыльях творчества» лӱман конкурсышто йоҥгалтарен. Тыгак «Жар птица» фестивальыште вийым терген. А шукерте огыл Йошкар-Олаште «Гусельки» лӱман фестивальыште выступатлен. Мама, мама, мое сердце, я твои целую руки. Мне с тобой тепло, как в сердце, я люблю тебя. Образ твой никогда не тая, слезой как скучает, и усталость перезнает все душа твоя. Как люблю твой голос, нежный, мама, мне молитвы ты читала, и прям никогда мне не хватало, чтоб хранить тебя. Каринан репертуарже ий гыч ийыш пойдаралтеш. Тачысе кечылан тудын ынде нылле наре мурыжат уло. Шукыжо авалан пӧлеклалтыныт. 12 ияш ӱдыр калык ончыко концерт дене гына огыл лектеш, тыгак тӱрлӧ фестиваль ден конкурслаште вийжым терга. Кажне таҥасымашлан мурым ӱдыр шкеак ямдыла. Мый шонем мурым, тоным выбиратлен, и чыла шонен, и муро лектеш. Лектеш тиде муро. Аваем йӧратем, тиде йӧратыме аваем. Юмо пӱрен шочынат тый, ош тӱняште куанен. Аралалтен тыйым сусыр наҥгаилыш корныштет. «Гусельки» лӱман республик кӱкшытан инклюзивный фестиваль тений кокымшо гана эртаралтын. Тушто чылаже тазалык шотышто эмганен вияҥше 400 участник вийжым терген. Фестивальын гала-концертышкыже логалаш манын, ныл турым эртыман ыле. Кажныже моштымыж семын ончышым да жюрим ӧрыктарен. Ведь задача этого инклюзивного фестиваля Тиде фестивальын тӱҥ задачыже тазалык шотышто эмганыше да таза йоча-влак иктӧр лийшаш улыт. Нуно пырля выступатлышаш, тӱрлӧ конкурсышто вийыштым тергышаш улыт. Садлан тений «Гусельки» фестивальыште инклюзивный коллектив-влак гына участвоватленыт, а тиде 400 еҥ. Участвует больше 400 человек. «Гусельки» фестиваль «Творчество на равных» лӱман лозунг дене эртен. Тудо ойыртемалтше тазалыкан йоча-влаклан шке таҥаш икшыве семынак усталыкыштым, талантыштым шуараш йӧным пуэн. Вет лачак сем тӱня шукыштлан тӱрлӧ черым сеҥаш да шкем виян кочаш полша. Садлан икшыве-влак фестиваль дене пайдаланен тӱрлӧ номерым ямдылат. Мутлан, «Жизнь в танцах» лӱман проектымак налаш. Тудым дебют бально-куштымаш образцовый ансамбльын участникше да инвалид-влакын Российысе ушемышт ямдыленыт. Тыге 500 еҥ икмыняр татлан суксыш савырненыт. думала, что танцы это только для тех, кто хорошо учится. Мый ондак сайын тунемше йоча-влак гына куштат шоненам, а ынде умылем, чылан куштен кертыт. Мый ончыкыжым хореограф лийнем. Тений ме Санкт-Петербург олаште, Великий Устюгышто, Москошто лийынна, а вес ийын Китайыш чоҥешташ шонена. В Москве второй раз. И в следующем году хотим полететь в Китай. Мы всегда Ме тӱрлӧ фестивальлаште чӱчкыдын участвоватлена. Лишыл жапыште, мутлан, Прага олаш каена. Мыланна эре тӱрлӧ пӧлекым кучыктат. Тиде мыланем пеш келша. Коляскыште шинчышыла кушташ да театральный студийыште модаш. Гусельки фестиваль черле йоча-влаклан реабилитацийын у йӧнжым темла. А тыге Марий Элыште эше 15-лымше ийлаште тӱҥалтышым налше инклюзий йӱлам шуя. Таче тазалык шотышто эмганен вияҥше йоча-влак кеч-могай айдеме кугу кӱкшытыш шуын кертеш манын пеҥгыдемдат. Тидым республик вуйлатыше Александр Евстифеев участник-влакым саламлымашыштыжат пеҥгыдемден. Тудым Илга Дравнеце лудын. Этот замечательный фестиваль объединил юных талантов со всей республики и позволил создать на одной сцене единое творческое пространство для 400 детей из более чем 50 коллективов. Кроме того, фестиваль является хорошей возможностью для дружеского общения со сверстниками. Несмотря на свою молодость, фестиваль уже завоевал сердца артистов и зрителей, приобрел множество поклонников. В нем нет проигравших. Все участники радуют зрителей прекрасными выступлениями. Фестивальын участникше коклаште ойыртемалтше йоча-влак лийыныт гынат, нигӧ пыдал налмым але вес семын аклымым вучен огыл. Вет нунын сценыш лекмыштак кугу сеҥымаш, а фестивальын сертификат ден пӧлекым налмаш нигунам огеш мондалт. Те, кто помогает Кӧ инвалидам, тазалык шотышто эмганен вияҥше еҥлан полша, тудо умыла: кажне айдемылан, кеч таза, кеч черле лийже, полыш, пагалымаш да тӱткылык кӱлеш. Кунам йоча-влак сценыш лекташ ямдылалтыт, мотор вургемым чият, нуно черле, а кунамже гын уто улмыштым мондат. Нунат шкештым посна личный семын шижыт. А ме нунылан ты пашаште эре полшаш ямде улына. Вет ме ужына, могай кугу кумыл дене нуно выступатлат. Ведь душевный огонь не видно. Фестивальын усталык шӱлышыжӧ тазалык шотышто эмганен вияҥше йоча-влакым тыглай общество дене кылым кучаш полшен. Усталык шӱлышан пайремын лектышыжым ончен, организатор-влак тудым йӱлаш пурташ шонат. Вес ийын кумшо инклюзивный фестиваль Юл кундем федерал округ кӱкшытыш лектеш манын, ӱшан уло.